Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kali ini aku bakal bikin squishy collection. Tapi sebelum kalian nonton video ini, jangan lupa di like, comment, and subscribe. Cara subscribe itu gimana sih? Di sini atau di sini ada tulisan subscribe atau berlangganan. Kalian klik sampai abu-abu, jangan lupa ya loncengnya biar kalau aku bikin video kalian tahu deh. Jadi penonton pertama di video aku. Oke, daripada kelamaan, let's get started. Untuk yang pertama itu ada ini. Kedua, ada yang ini ketiga. Capture ya. Capture kan. Guys, ini. Capture ke teman-teman IG aku ya. Capture ya kak Instagram aku. Instagram aku ada di description box ya. Nah guys, jadi kali ini squishy collectionnya udah ya. Oh ya guys, squishy collection ini aku cuma mau ngetes yang tidak berjeda dan yang berjeda. Kalian pilih yang mana, berjeda atau yang tidak berjeda? Komen ya di bawah. Oke guys, jadi thanks for watching this video. Jangan lupa di like, comment, and subscribe ya. Jangan lupa ya, Instagram aku di follow, aku bakal taruh di description box. Oke, terima kasih yang udah share video aku yang bagus-bagus menurut kalian. Oke guys, aku cinta Indonesia. Yang penting aku cinta kalian juga. Bye-bye.